Bangzah dong a kingim hiam cih leh Zogam pen Kawlgamte in ah nidang ciangin ah IT tawh kisai a Kawlgam a dingah a bulpi hi ding. Mana nidang ciangah bang dan a ngim hiam cih leh, tu laitak bang hi leh zong India a nai penpen ei tawh kinai. India te bang pen gamdangte i project teng la mate, ei pen sun le zan kihal hi ve. Ai ciangah hua lamah zan kala en hi lamah sem thei ding mate. Project tampi Zogam pan kisem thei ding. IT subject khat pen ei pau tawh kihilh zong a masa pen hi mah inteh. Ting ve le a mate. Sia siamahte in ah Zopau ngiat, ei pau, ei Tedim pau mate, a kihilh ngiat hi ei. Tua i cia mi khempeuh in ah sin thei. Zopau a theite in sin thei. Zopau thei khempeuh in sin thei. Zopau na thei le sin thei teh. Hello, Huiva Podcast pan khat veng mawk kik lai lo ngei. Tuni in ah ei mi sungah a tamna hilh lo nasep khat ahi hi IT lam tawh kisai a semkhia i sanggamte tawh kiholim ding a. A diakin ah hih pen bang hang hi, bang dingin ah kisensak hiam cihte pawl pen kei muhna le kei kisam ka saknate tawmcik khat hong gen nop masangin ah a diakin ah tun gam hong khangto semsem leh pen koikoi a i om zongin ah, kham a i om a, zang a i om zongin ah, tua ciangin ah gam minthang a i om zongin ah, gam minthang nai lo ci ni, hih khuata i om phial zongin ah i kipelh theih loh ding khat pen bang hiam cih leh hih IT lam tawh hong kisai kha ding ahih manin hih IT lam tawh kisai pen ei mite zong pen bangbang ahi zong tun khuahun a se a i phial zongin ah hihte pen i nusiat khak leh khuahun hong hoih ahi zongin ah mailamah i masuan dingin ah hih IT lam pen i siam kei peuhmah leh ei pen i zekai banah kizekai behbeh lai ding mate. Tua ahih manin ah tuate amau in ah kei muhna hi leh tuate amau etna tungtawn ci ni maw, amau muhkholhna tungtawn panin ah hong kipanin ah hih Techno Valley ci-in ah hih IT sinna maw, IT tawh kisai naupangte zongin ah a khangcingsa mate kum 15, 16 ci-a kipanin ah amau i bat tantan, Tonzang ahi zongin ah, Tedim ahi zongin ah, Kawl ahi zongin ah amau i bat tantan pen 2022 pan hong kipanin ah tuni ciang dong pen limtakin ah sinsakin ah tua panin zong graphic dong ahi zongin ah ciang pawlkhat hih hacker lam zong pai ta mate in ah pai ta mah i le. Hacking lian bel kei, networking A plus ci khong zong networking plus mate. Okay, yeah. In ah tuate lam khong zong mate amau paito ta in ah tua ahih manin ah amau tawh amau nasepna i a vision le a mission te zongin ah amau nasepna experience te kiho nuam ahih manin ah tuni in ah a diakin ah amah omna pan hong zin ahi. Amah omna pan hong zin ahi. U Hing Bawi hong zin sungin ah bangci amau nasep vai hong zin ahi kawmin ah aman a hun manphate ei Huiva Podcast a dingin hong kenkhia ahih man lungdam mahmah le sanggamnu Techno Valley a bang a, a siam a sem mate sanggamnu Nuampi zong aman hun hong pia thei man lungdam mahmah ung in ah amau nasep ziate, a mission, a vision te uh, a goal te uh a kipan amau experience te pen tawmcik khat a holimna hong nei nungin ah hih pen a diakin ah khangthakte a ding le hih ci di, bang ci ding hi a, mailam khangno, mailam minam i maw, mailam i minam i khangthak, bang ci ding a le i khangnote a vei diakte in ah hih pen nasep hoih khat ahih kei leh a kul nasep ahihnate mate tuate pen thei kha ding le mu kha ding ahih manin ah tuate a ding bang hih podcast pen thupi ding hi ci zong hong gen phapha ing ei. In ah holimna free takin ah hong nei nungin ah hong nui zaizai nung ei. Okay, tua dan ci nei le. Okay. Lungdam ei guai, tuni hun nang piak uh ci diang duang leng ua. Lungdam ei. Okay, na gim hia maw U Hing Bawi nang? Gim lo lua maw, nuamsa ing ei. Nuamsa maw. Mali le koi dan na mu a? I ka ci ciang mah hi khuahun maw. Khuahun dan khat vot maw, ahih kei leh lum maw? Mali thu limlim zong. Okay. Mali kong din ding a kipan maw, kong paikhiatna gam pan ci mai ni na. Guahzu he kong pai ma deuh lai lang a kipan a guahzu maw. In kong tun dong tu dong mah guahzu. In khuahun bel a pawlma tawm khat lumsa ing ei maw. A hiangin ah guah tam peuhmah. In nuam ei khuahun zong. Guah nong tun sung le guahzu kituak lian nei ve. Hampha lian nei ve. Oi kei le bel nuam, pangka tawh direct a kikap na lian zong pen lum lai ciang maw. Okay, Nuampi nang e le Mali nong tun zaw sawt ta maw le. Kal nih khawng ci le tua le khuahun khawng e bang ci na sa. Nuam na sa le liang lo. Khuahun bel nuam lai. Vaksuk vaktuhna khawng e le bang ci i amau i living standard khat ahi zong maw. I Kawlgam khawng tawh hi Yangon khawng tawh ahi zong in e. Koi dan in na mu a, a nop ci na sa hiam? A kipan something. Kilamdang, kilamdang om dan khawng dan zong maw. Ina kicang a, a diak a khangnote zong kilamdang sang. Pilna, sapi, kilawm sam na. Khangnote na ci ciang ei mi khangnote maw, ahih kei leh amau minam khangnote maw? Amau minam khangnote. Okay, ya. Nang kal nih phapan ding a tawh tawh kha va muan maw? Thupi ei, thupi ei. Okay. Tua leh, ya, tuni zum nong sik lungdam ing inah, tua ding a i cih, i nasepna lamah le i topic lamah pai ni inah, hun zong tam ngah lo i ciang inah, ko bel hun ngah lo inah, ya, siamah tengin hun tam ngah lo i ciang inah, hih Techno Valley pen bang hang a kipan khia maw, ya, a vision khat sawk ve maw, vision pen hih, i muh to dan khat, hing bawi inah, ang dawn sak thei leh. Aw, Techno Valley bang ci bana kipan a, mate bang hang hih Techno Valley hong piang khia hiam, mate bang ngimna tawh kibawl hiam, mate tua tawm khat gen nuam ing inah, 21 kum, 20 kum khawng pana pen Kawlgam ah i theihsa dan a mate, leitung bup ah Covid kituak maw. Innsang kahna maban tampi tak kinusia, khangno tampi tak inah i maban ding kizom thei lo ci mai ni. A diakdiak ah tua bang hang gen ka hiam cih leh, Zogam ka et uh ciang hi maw, Zogam mah kivei ci mai ding hi a, i gam mah i vei tak ciang inah sak khangno tampi tak inah, bangci ding hia, online tawh bang tawmtawm kihih thei mate, a hiang inah, deihzah hi lo. Tua ciang inah i kamsiatna ci ding hiam, 21 kum ciang inah a nang teng sawnsawn lai mate, tua ciang inah khangno tampi takte inah sangkah maban zom thei lo. Tua bek tham lo a, Zogam ah ngaihsun le hang pen a dang sang limlim om lo e. Ka cih ciang a Lai Siangtho sang khawng bel om mah maw, a hiang a hih dan a a pualam sang pen a om phial zong a sawtpi kimang lo ci ni maw. A tawmvei om inah, tua ciang sang naupangten a tel ding uh om ngiat lo. Letchui a tuat le hang pen pawlkhat pen Kawlpi ciang Yangon ciang mate, a lemte gamdang kipai. A hiang a percent tawh en le mi tawm mahmah e maw, a pai zo pen inah. Inn lamah a tel ding uh om lo, maban kikhak cip. Tua teng tawh ko zong cih ne ding thei lo mate, tua teng tawh ngaihsun inah hih i mi sungah i muan mahmah ahi mate hih, IT tawh doctor a ngah siamah, doctor Dimpi tawh khatvei kimu thei inah ka idea teng uh kong sun tak uh ciang inah, en tua leh i sinpilna tungtawn a i mite a dingin bang hih thei ding hiam mate. Tua leh Zogam en kik dih ni ci, Zogam en kik ci ni maw. Zogam ngaihsun ci ni, ka bang ci ding hia, hih ka om kawm mitkha mu maw. Tua leh en bang hih thei ding, Zogam ah bangmah piang lo kici mate, zong a piang lo takpi phial mah. Tua leh en bang hih thei, en naupang tampi tak nei mate, khangno tampi tak nei, en tua teng bang ci thei ding. Tua khit ciang i gam koi ci lam thei ding en ci ka kikup tak uh ciang inah, ka nih ua lah IT background tuak kai ciang ua mate. Tua leh ei piak theih IT. Ai ciang inah hih pen a kivak khangno khat peuhpeuh in hi leh pen bang ci ding hia, nuntakpih thei ding maw. Hih tawh IT cih khawng pen tu lai mun khempeuh lai a om nak leh mate, lai a om kei phial zong a nuntak khuasakna kizang ziahziah maw. Tun i theih a Facebook neite a kipan ci mai ni maw. A tuamtuam tua i zatzat social media network a kipan inah ai ciang inah mi nei limlim i hih ciang i hamphatna tua om hi mate. Tuate pen pilna hoih takin guan thei inah, pilna tawh lamto khawm leng Zogam zong a lamto pah hi ding. Tua ciang a sang naupang tampi takte inah, bang ci ding hia, hih pilna ngah thei leh nuntak khuasakpih thei ding maw. Tua teng lunggulhna nei. In tua khit ciang inah bangzah dong a kingim hiam cih leh, Zogam pen Kawlgamte inah nidang ciang inah IT tawh kisai a Kawlgam a ding a bulpi hi ding. Mate, tua bek tham lo a leitung bup ah i service te zong ei kiang pan a kipia ding a ngimna kinei maw. Tua inah US ah hih Silicon Valley khawng om dan mah a Zogam ah Techno Valley mate. Inah nidang ciang a bang dan a ngim i hiam cih leh, tu laitak bang hi leh zong India a nai penpen ei tawh kinai. India te bang pen gamdangte i project teng la mate, ei pen sun le zan kihal hi ve. Ai ciang a hua lamah zan kal a en hih lamah sem thei ding mate. Project tampi Zogam pan kisem thei ding. Tua ngimna kinei maw. A dikah i vision pen Zogam bupi, a dikah hih innovation bang khat a mun hi ding mate. Technology lamah hi ding, Kawlgam bup a ding a zong Chin State pen, Chin State i Zogam pen hih nipinya a ding inah a mun a phualpi hi ding cih maw. Tua ngimna teng tawh a kipan khia hi ang ei. Tua pen 20 le, 22 kum maw. 22 kum maw, okay. Ya. Tua le tua vision pen 22 kum a kipan ci o. Kipan ci leng tua na kipat uh ciangin ah na tun tua le tun kum 2 bang pai to ta ci ni. Tua kum 2 sungah hi, na mission te uh ci ni. Na vision a tangtung theihna uh a na mission na pai to na te uh e. Tuate le, no i muhna ah lawhcing cih sangin ah, bang a le na sep theihna te uh, bang a kisem thei hiam. Tua ciangin ah na sep theihna te uh bangtan kilang a maw. Tua kipan tawmcik khat na hawm sawn thei ta maw. Hi na mission uh sak ve maw, experience ci leng la a tui cung dan hi zaw in ah tua sangin ah mission na sep tohna uh a bang teng maw. Ya. Hih Vision World siamah nu zong nidang pek a na nei khin ci ni maw, sawt pek lai sangkah lai a na nei, ken zong tuma ka sangkah hun laitak mah ka neih hi na, 22 ciang account the kiphaw hi pan maw. Idea bel omna sawt ci ni na maw. 22 kum ciang a account the phaw khawng Pasian in zong thukimpih ci ni na maw, kipansak thei. Ina, nasep ding ah pen hih ko i roommate ka bawl uh zong om ci ni na maw. Tu laitak bang hi na hih capacity PD research cihte bawl, mate needs assessment research te bawl, tua khit ciang ina hih capacity building ci ni maw. Tu na hi na, tua dinmun kitung ci ni, step 3 na bang a kitung ta hi na maw, step 5 zong a kisuah hi na. Tua tungtawn ina, bang dan a kipai hiam cih leh hih i ngimnate tangtun na dia bang ci pai. Mate, cih leh hih, ko zong ka kipat cil lai vua, ci. Sama nuampite zong ne ca gen ding tampi tak om thei in cin maw. Hih a dik a pen en, tintan khawng i hon ciang a pen a phuala omte kifocus kha lo e maw. A phuala omte hi leh pen bang hiam cih leh a kip ding, hih teng a ang sem ngiat ding, ka ma ding. Gentehna Tonzang a hilh dingte le Tonzang a te mah hi ding. Tedim a hilh ding hi le Tedim a te mah hi ding cih maw. Tua khangnote tawh ahi zong a, hih lawmte tawh kizom kha ci ni maw, sia siama pawlkhat tawh kizom kha ina tua teng pan ina, ko lunggulh dan tua dan hi, mate hih project nei hang, i vision hi dan hi, bangmah om hi nai lo, ina hiang a hong kipiakhia zo ding, mate, kha 6 sung TOT lut zo ding hi limlim, mate, in thei kisam bang ei a, i thei kei phial zong ina, a sinnopna lungsim a nei hi ding cih dan a maw. Bang ci ding ia, kicawng ia masa suak ve. In tua teng pan ina hih a vei mahmah Pasian in zong, a vei mahmah Zogam a ding a deihsak, khangnote mailam ding a lunghimawh mahmah sia siamate hong pia. In tua teng tawh mabante hih a dik a ei hih tintan i piak nopna suak ve maw. Ahi zong a research bawlna te zong amau teng tha mah tawh a kisem toto maw. Ko, bang ci ding ia, i kipat a kipan bang ci ding ci, Pasian in zong gelpih suak ve, ci mai le hang. A vei mahmah e, amau vei cih taka a vei e maw. A Tonzang a om siama teng ahi zong a, Tedim a om siama teng ahi zong a, Kawlpi a om ahi zong a, mate a kuamah peuh in vei e maw. Ownership nei taka amau hong hih ngiat tak ciang a, deihtak kitai zo e. Training te damdam a kipai to ina, batch bangzah hi ding a, batch pen, batch li ciang, mate batch li ina, tua ciang in subject pen a tamzaw, basic mate, tua khit ciang a startup hack cihna hih khangnote 21st century skill cih mate, tuate mah kisinpih tawh i lunggulhna dan mah Zomite ahi zong a mate, a kuakua ina logical thinking mate, hoihtak thu khinkhai theih nading cih le tua ciang ina hih, bang ia, nasa ta ia suah thei lo a phamawh mate, hih digital i skill teng a kipan basic mate, basic computer mi khempeuh theih ding a kilawm teng. Tua khit ciang ina hih nuntak khuasakna a kizang zaw deuh vocational a zong ka khen nuam in maw. Hih data analytics cih khawng maw. Tua khit ciang a web design mate, web development, programming, A plus networking, ahi zong a graphic design cihte maw. Kisin to ci ni, i ngimna om dan mah, tuate tawh kipan to. In batch li khuahun hoih ciang suak ve maw, i hih i buai ma ciang, in person a hoih tak a kihih pen batch li dong hi na, Tedim Tonzang a kihih thei takpi. In khangno tampi takin hong sin thei pah. In tua bek tham lo ina, a lem lo kalkal ciang zong online te zong kihilh maw. Ina, a vek a susu bawng bang hi le, i a 400 mah hong kah to hi ta maw. Sangnau pang ina, i ngimna dan mah a, pawlkhat in zong a siam takpi om. Mate tua ka sia siamahte uh zong, ci ding ia, hih Technovalley a i sia siamah teng zong hi le pen, nak theih lo ta uh maw, tampi tak a hawm sawn zo hi ta e maw. In i ngimnate damdam a bel a tangtung hi ci maw, step by step kipai to hi ci tua kong gen theih hi inteh. Yeah. Okay. Tua leh kum 2 sungah Nuampi nang e leh, ka nang, sangnaupangte a masa pan hilh to ka maw, bang hun pan a hilh ka? A panna pan mah hilh ka. Oh, a panna pan, tua leh first generation hi lo dia, Technovalley. Technovalley first generation. First generation. Okay. Tua leh, bang ci ding ia, nidang khawng in e leh hih na lut ma in maw. Hih Technovalley hih, IT lam tawh kisai. Na lut ma khawng in e leh, na lunglut ngei mah ia. Hih dan pen. Lunglut mah. Zong kan ngei. Kan ngei. Tua ciang hih IT lam tawh kisai maw, hih computer lam tawh kisai pen, tan lam yak leh kah ciat ciat. Kah ciat ciat. Tua ma zong maw. Ya, nang a ding bang bel. Bang a leh pawlkhatte ci leh, bang a leh, Kawlten bang ci a, guan cia ci a leh bang a. Guan cia. Guan cia. Ya, tua dan a. Hi lian maw, nang uk tawh kituak ken, tua ciang ina. Tua dan a uk takpite in zong mi hawm sawn nuam maw taw. Tua dan lungsim khawng na nei mah ia nang. Nei, nei, nei. Ka neih man a kum 2 ka hilh. Okay. Tua leh, na hilh ciangin ei mi sungah e leh, tua na hilh kawmkawm in maw, khangthakte bang hi leh, hong paite, hong sinte bang hi leh, hilh tak na sa ia, ci ciangin ah, hilh huai na sa ia, kipan maw hong sin uh ciangin ah, na nang in a sinsak ciangin ah, pawlkhatte bang, Hihte hi tak kei tai cih zong om thei e. Ina nang i muhna pan ina khangthakte hong pai uh ciangin ci ni maw. Hong pai uh ciangin a thei tuate bang hi leh nang hilh huai na sa hiam, hilh tak na sa hiam? Ya. Hilh tak sa mah a khatkhatte pen, a tamzaw maw, a tamzaw pen hi, a mouse leh dan a kipan a thei lo zong pai, a leh tawi nangawn zong om pai. Ya. Tate ciang a, hilh tak sa maw, ta ciang, tua hi basic language cihte nangawn, tate zong, koih pan hi a dang hi, khatkhatte mah a lawng ngei lo zong a om ngiat ai cai. Ta ciang hong zahtak ngeu ve maw. Na zahtak ngeu ve. Tedim pau zang khe maw, zah zah. Lawng ngei ve lo ciang a maw. Ta ciang a, hilh tak sa hi. Ta ciang zong amau i hilh khen tawh pen, na ciamteh sisep in a maw, i dot kik ciang a, hong dong sisep in ta ciang zong piti maw. Ta hilh tak sa hi. Ta ciang, ei sang a, i sia, i neu lai a, i siamate nangawn hong kah ciang bel, i lungsim sung a bel bai a, kipiti ngeu ngeu. Piti maw, bang a le kiphatsakna ci sang a lungkimna, i lungkimsak sok bel maw. Ya. Hilh tak sa hi. Ok. Tua le, no i, tua bel na hilh lam ci ni maw, hilh taksak lam ci ni. Tua le, Hingbawi te kiangah na sin lai uh le bangci a haksa na sa hi ai kei le tua dan. Hilh kik tua pen no i na zat ding uh sang a zong mede. Hilh kik ding a. A kah hi mawk na i ciang uh a tua pen. Tua hi teng khat a ka gen tua pen bang hiam ci leh. Music a siam khempeuh hilh kik thei lua hi maw. Theihna le hilh kikna pen kibang lo e. Tua ciang a, no bang a hilh kik ding a training hong kipia ci leh. Tua sung hi na le a haksatna tawm ci khawm le hong gen di ci no. Hingbawi na pau nai kei. Gen ziahziah na lo siam a. Bai a, i, ta maw a patna pen hi, ka theih cih la zong hilh kik ding cih ta dek da bai a. Tua dan a za kik pak ka ciang maw i lungsim a bel, i pai ma long bel hi ka theih loh phamawh maw. Thei kei leng bang hilh kik di maw, hilh kik thei lo di ai ca ei le ei zong, bang ia, hi zo sa hi thei, ka theih loh phamawh cih tawh, ta tawh pai in ta ciang a, ka sin tung uh bel va le, va le theih loh bel tam, ci mai ni, theih loh bel tam in, ta ciang zong, i dan a. Gen le lo. Nge a bang gen le lo. Gen mai leng hi bai a, i Zoom tut lam sang a kipan zong maw, ta dan a i kizin ni nai lo ai ciang maw. Ta ciang, Zoom online pan zong maw, hong kilai ciang a tua, tuate per tuamtuam, seng tian ai ciang maw, tuate zong haksatna om, ta ciang, a tam gen di bel tam in ciamteh thei lo ciang. Ya, a haksa veve sawk lo maw, ei a ding a zong ina. Tua beh hi lo ding ina, ei na leng zong thih tui muh a tam ciang ei thei om e, i sin sang a zong maw. Hih vet kei leng gen vet lo. Ei na leng mi lak a a paipai ten leng zong i theih lo nak tam e. Ina, i neu muh nai lo, khualam a ten bel a theih ngiat lo ding mah uh e, ding a cian mouse a computer mahmah pen khuasung khong ah bangmah thei lo khan computer hong tawi le zong pen laptop khong tawi le pen a kizahtak kei ciang maw, lei sai wa pa a kici kei na maw. Ina, ya, hi lo ding. Ina, tua le, hih tungtawn ina, bang a le ding a, Hingbawi lam a ahi zong note ngel tung a hong dong vet ta ning ina ton. Ya. Tua nasepna tungtawn ina ding a cin a mi 400 bang kah khin ta ci o. Tua ciang ina, pawlkhatte a siam takpi om ding, pawlkhatte zong pen bangbang zong a, a uk mahmah zong a, amau i talent ahih kei leh amau passion na hi kei leh bel a, mi khempeuh kizui zo khin lo maw, tua bel a om lo ding hi na. Tua sung ah leh, bang ci ding hi a, mailam a ding ina, mailam ding a i cian, mailam Zogam hong kilam ciang ina ci ni maw. Tua dan bang i masuan ding ahih leh, tua ding sen ina, tun bel tua lampi a tung hi na, tua dan ina a taito ding lungsim puak zia a nei maw. Ahih kei leh vision a nei suak, tua dan sang naupang khong, na muh om ta hiam, ci khat zong. Sama no pen phi masa le mate. A sei wen sang ngiatte mah hi maw, tuate mah hi leh zong tua dan a, tua dan, lamen maw. Tua teng ah nang na mi muh om khen a om hia ka cih nopna maw. Ken teng ah tua na hilh teng uh a maw. Muh khong na nei hiam hih pa bel, a uk dan tua dan hi ei. Ina hih pa bel sangpi in pai inteh ci a kipan maw no i muhna a lunglut khe mahmah maw. Khat le nih bel mu ta. A vekpi a bel kei maw. Ya. Ok. U Hingbawi nang e leh. Hia siama nuampite best suak ve maw, amau hi, Techno Valley, Bollywood Fest siama teng bang bel. Tua ding a ready hi cih kei bang ka muhna hi maw, bang hang cih leh. A kipat cih lo dena siama nuampin a gen dan a haksa mahmah e. Tua ciang a, ei lam pan a zong a fan om kei cih hi lo maw. Ai cia, a surprise nau tam lua e hi. Veina tawh kisem ai ciang. Veina tawh amau zong khitui luang tampi tak e maw. Haksatna om e. duty piak lai bang hi le mun dang inn pan hi lo e maw. Kawlpi a camp kituan phial lai ciang a. Tua haksatna tampi e maw, nek le dawn nangawn a cing a kipia zo lo, tua ciang a a van le na nangawn hoih tak kisupport zo hi lo maw. A hiang a, tua hi zah ta haksapi tak a amau a kah hun zong tampi om ding e maw. Ina, hi zah dong ang sem uh e maw. Tun bang amau i pattah sa vive mah e, tua sang naupang i cih teng zong maw. Tua Technovalley a sia siamah teng mah i pattah hi maw. Ina, a vek un ah, amau tung zong lungdam mahmah ci maw, hih lai panin zong gen nuam ing. Amau teng mah zong hi pah. In tua ciangin ah, sang naupang zong om hi, mate. Amau teng bang tua hih sia siamah lak ah zong, first batch, mate, tak i tintan taktak i first batch khawng pan ah zong sia siamah ang sem kik, sia siamah om ta. Ai ciang a maw, amau i hilh te lak pan zong siamah sia om kik hi ta. Mate, ina, Zogam a ding ina, amau tengin nidang ciang hong hih zo lo ding hi, mate, lametna om hi, hih dream i ngimna pen tangtung zo ding hi ci maw. Kimukhia hi, a gah pen kimukhia ta hi a ci hi ngei, ko bang maw. Wow. Lawphuai. Bang i ci leh hih pen, ei mite ci leng nung a Singapore ko pai leh i pi khat in hong gen na. Thu na gen ciang ei mite mah hong ci zel ve ni cin maw ci zel. Ina, i gen ding tua mah maw i ca maw ina. Kei bang hoih ka sak tua na ui na nasep pen kei bang ina. Hoih ka sak ci san thupi ka sak le kisam ka sak pen. Khantohna i ci ciang en nam khat bek kian e. Hauhna khong khantohna kisa maw. Amau gamdangte na ci pong leng, khantohna te uh ciang a, a kima mah deh, i pumpi bang hi leh, i lu bek hong sang, i lu bek hong gol veva le pen a khangto hi lo ding maw, a dam lo kihi ding e. I khut tak, i khut cin khat bek hong sau zeng, sau gega le pen lem lo na tua tengah pen. Mailam ah i din ciangin ah, a kisam mahmah pen. Deng a ci IT te bang kinusia thei lo maw. Na ci khamlam bang, kei bang khamlam bang tua na ci dan khamlam pen. Veihuai ka sak mahmah na le, ka vei mahmah na ci ni na. Amau pen a ukna uh zong nung le amau thei lo e. A ci amau ding pen, na a limlim pen a test uh kul e. A test ding bangmah om lo e, a cep ding uh bangmah om lo. Gentehna tun Malay bang hi le menu tam lua e. Sai pai leng. Restaurant khong pai leng menu tam lua e ciang i tel ding kithei lo e. Va ciam kawikawi thei ve. Ciang i deih khat pen en a tawntawn kine suak thei e. Tun i kham lam ahi le a cep ding uh bangmah om lo e. Pilna lam ahi zong. Dong leng pen bang uh ci leng Malay pai nuam khong hi ziau e mau gimna pen. Pokat te bang. Bang cing ding a ci khong ngai. Sial zong ding a ci ka cing na ong dawn ding mahmah om lo e. Om lo, e te ding om lo hi lim lim ciang a maw. Tua hi na hi IT lam bang hi le bel. Tua na cih dan uh a pawlkhat te na. Ei Zomite pen ngimna nei lo, tupna nei lo kici. I ngimna i tupna ding zong i kithei lo a. A kithei lo dinmun ai ciang a, tua nong hih lian uh bang ding a ci dan a. Mi tam lel i cih zong pen, ei mite zong bang bang ai zong a. Pawlkhat makai masate cin in a, amau beh a gen sei khang in a. Amau i ong hawmthawhna uh pen khat veivei ciang a. Hawmthawhna i khian lo maw. Ei ni cep ding om lo hi ven. Ai ciang a tun, deng a ci dan a haksa pi tak a va pan. Deng a ci a fan la om hi kei lo. Veina tawh i kipat pen tun mi 400 bangin sin khin kum nih sung mi 400 cih pen hih pen gentehna sangin a subject tuamtuam sin hi lo in a hih IT lian a mi 400 cih pen tawm vet lo pi guai. Tua tengah mi a siam a leitung a deng a i ngimna dan a mi 20 khong bek in zong skillful takin a hong pia thei leh pen tua pen leitung bup hong thei ding hi ziau leh. Elon Musk bek ahi ve maw i thei tun. Ano, Elon Musk sia kipan leitung a pen na tampi a sem thei ding pen mi tampi zong bel kisam mah na pen a yang a khat le nih khong na hi lel ai ciam aw. Ya, deng a Hing Bawi cin a ngimna a tangtung hi ta cih pen kei bang hih i sep zawh limlim zong maw. Tua zong tun maban om hi na tun tua pan a zong a hilhsaten zong nidang a hilhten zong a hilhte uh pen sia suaksak thei ta maw. Ina. Ya. Haksa mahmah cin i kipat cil lai bang, Yangon khuasung khawng laptop sia zong a kivak hi ven mi na. Kipai luailuai cih khawng e maw. In tua a sia teng mah a sia mah ten na zang in a. Tua tua kipan khia cin in maw. Mi na suah ci lai ve tua tua. Mi na suah toto in maw. Tun mi hi zah tak e. In tua ciangin a, a kisam a hi, commercial a hi lian lo hang a mate a kitangsam mahmah. Organization goal te a ding a website te nangawn a kipan mate graphic design te video te nangawn amau khut ma viveng hi ta e maw. Wow, tua le i kizop kul in cei. Website khawng na nop uh le zong ko kiangah, Technovalley pan. Hi thei ta maw. Sia sia mate nong vaihawm sak thei in cei. Ko kisam lua, kisam lua ina ka zon nading uh thei lo. Na ei mite mah kimuang maw, bang bang zong a i ut peuh kigen thei ding hi pen tua dan deih pen maw, cia kipan maw. Ci dan hi na. Nau zong a, hi IT lam pen a tai tam ai ciam maw. Nusia vingveng ci om thei ciang a. Ei mi level kikanna lem lai e. Tun, ya, Technovalley bel seicha, seicha mahmah aw. Okay, seicha. Nuam pi bang a tai leng zong ding hi leu zong haksa lo ding e. Amah Tedim te kua veng. Cia kipan maw. Tonzang maw le. Tonzang hi zong maw ta. Tonzang hi le kua veng. Bang ding tawh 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 tawh. Bai zaw lai maw. Bai zaw lai e. Aw zaw lai. A ciang a bang. Ngam ngam nung e. Okay. Tua he, Technovalley pan zong tua sang naupang bek hi lo mate service zong a kipia hi. Peta maw ton. Khat ong buai teng tawh a kibang khat thei lo hi na maw. Ong gen sen le tua service lam, na service piak teng lim tak. Service ka piak uh ci ciang hi graphic design mate a kisam te zong a hi a hong na ngen te ai pia zong a maw a cina funding a nei lo te ci bai ni hi a siam a nuam pi te mai nong hi sang maw graphic design lam bang hi le amau i specialize lo hi na. Software khong e le na at sak uh na gelh sak uh. Software lian a bal bang khat nai lo hi na maw. A hiang ina hi web development ciang ci ni maw. Siate zong amau zong capacity build kawmkawm, laihilh kawmkawm ma sem uh hin maw. Ahi ziahziah hi na. Sin kawm sem kawm. Sin kawm sem kawm. Lai zong hilh kawm hi lai maw. In tua ciang a sem project zong a sem kawm uh. Ci dan hi na. Hi i website khong a nuam i om le zong maw. Tua zong Technovalley pan ina service kipia. Hi na video editing a kipan maw. Tua khit ciang a tawpna ciang video translation zong Technovalley te na sem hi e. Tua khit ciang ina a dang bang om lai hiam cih le networking A plus mate hi computer sia cih khong maw. Computer cina le zong ko computer doctor nei maw. En tua zong computer khong siatna om le zong Technovalley ah service kiap thei hi cih maw. Computer doctor pen tua no i Technovalley nuai ah department ah computer doctor cih maw. A doctor ngiat pen mana gen nop zawk pen. Technovalley te i doctor, network engineer te bel ko o Technovalley te i doctor cih maw. Wa hang ciang amau van te het lo sia e, training center. Van sa ma pai ciang a amau kuta papa ku le sana bang te zat khit ciang a siat le siang pai o ci. A kilak papa pai ciang a. Ya, hoi sa lua tua, hoi sa lua ka ciang a. Doctor zong nei ung ci tua maw, service kiap thei hi ci. Mate tua zong a ti sei nong a thei nuam ten zong page pan ai zong ina kidong thei hi maw. Contact thei ding maw. Tua le tak center a run thei teng bang koi teng a le tua le tak run thei pen. Ong gen vet pak leng a masa bel Tedim Tonzang a maw. Deih tak ki run ina tawmcik khat khuahun kikhelna hang tawh. Tedim a bel tun tawmtawm kipat theih awh zong om ci mai ni maw. Hih theih kik zong om, ahi hangin ah Kawlpi base zaw maw, tu laitak Kawlpi le online pan tam hih zaw. In a diakdiak a Kawlpi a bang hi le hih basic te mate, hih naupang class te a dik a maw. Hih in ah, nunglam a bel siam a nuampi zong om lai ngiat in te Kawlpi a zong, tawlkhat a golte zong hong mate. Ahi hangin ah, ko i best dan taktak hi lo maw. In i ca phiat a sisin dan suak ve, a kisapna tungtawn a le kisapna tungtawn a kisem in a maw. Tua om, tua khit ciangin ah, tu laitak lian ah in person a hih lian hi le pen, TOT pen, hih Khamtung a kihih thei maw. TOT pawlkhat in ong nget tak ciangin ah Technovalley ten ah, TOT kipia thei maw. Pawlkhat in amau Technovalley dan mah a, amau khua ah run nuam. Ka khangno teng kate bel Kham lam pan a hi thei bang a ko vaihawm sak maw in person a hi na. Lawlaw se bel Kawlpi cih ding hi mai maw. A tamzaw bel online tawh run zaw ung tu laitak maw, bang hang cih leh khuahun kikhelna tuamtuam hang tawh maw. Tua khat om in ah, dena ka gen ding ka mangngilh khat a bang hiam cih leh, tintan ta bek hi lo mate, hih khua tuamtuamte in ong sapna dungzui a, siamsin kipawlna ahi zong a gentehna, Laitui Innkuan cih a kipan a mate, pawlpi tuamtuamte in zong khangno hun a ahi zong a mate, khua a om naupangte a ding a amau awareness ong gensak un ci maw, ong phei khawm ngiat, knowledge sharing ong kisam kawikawi in sia siamate in a, a khua khua ah ci mai ni, va pai, va pia thei, va hi ciangin a Tedim bang hi zong, Tedim miu pawl sung lian ah, pawlpi pawlkhat in zong sam maw. In section ong pia ngiat uh maw, hun ong pia ngiat uh na tua teng a zong deihtak mah kigen thei. Second Baptist Church zong sam mah re. Ong sam mah. Ya, mu mai nge. In khua khua khawng a kisap le zong kipai, tua khit ciangin a sang ten ong sap le zong kipai ci mai ni maw, tua khit ciangin a, gentehna bang hi le, hi, i nidang a bang hi le, sang sia siamate, ZEWG te in bang hi le, a staff teng uh ci mai ni maw. Ama volunteer sia siama teng, IT skill hi lo sak un a ci ciang a, Technovalley in va pia pah ci dan maw. Tua kipan in a khangno tuamtuam a kipan, khangno te bek hi lo, sia siamate zong ci mai ni, a kisam peuhpeuh. IT tawh kisai a kipia hi mai. Kisam te na. Technovalley in contact in a, khangno te bek hi lo mate, a kisapna dungzui a, IT data security ci mai ding ia tua kipan a, a kipia hi na. Dena ka gen uh, i mission bang khat paitohna tungtawn a mate, sang naupangte le staff te bek hi lo mate, a za tampi takin zong tampi tak motivate in a tua tungtawn a om lai ding hi ci maw, ka thei kai lo hang maw. Tua. Tua tungtawn in a khat kong dot nop khat ah. Hih tua le Technovalley a, hih a sin ding hi leng ci ni maw. Education bang hi le, bang level hi le sin leng, amau a ding lem ding maw. Education gentehna in a, laitan maw, gentehna amau, tua tengah English kisam maw, ahih kei leh skill bang teng kisam maw. Tua ciangte bang kah le lem a kipan maw, tua khat khong no i muhna khat nong gen la ciang but mai ni. Tua no pi le gen dia. Ya. Ya, free share hi le le. Naupang, hih kum 10 tung siah khong hi zong maw amau, bang khat thei ta le lun te maw, hilh ta. Hih a nuai hih kum 10 lai siah te hi le bel bena sama hing boi ci dana hih starter te khong maw, tua te khong hilh, tua te khong tawh hilh masak tu kha dina maw, hih tua la a tung siah, tua la kum 10 tung siah ci dan te khong bel na kha amau i aman a mat nian uh maw, mat zo uh e ca e, ta la hilh tak ta. A hiang bel a vekpi in bel ci lo, ci lo in a maw, ta la khat, a tam zaw maw, ta la hilh, ta la kum 10 tung sia hi leh, ta la hilh tak. Tua leh, ka cin un a lai khong theih kul hiam maw? Mangpau khong ei zong e, ai kei leh Manglai tawm cik ei zong. Ai kei leh kum 10 tung sia khat ai kei leh amah bangmah zong laitan nei lo, bangmah lai khong sim thei lo. Tua in ah bangmah skill nei vet lo, cin hi mah bangmah om vet lo, tua zong sin thei ding hiam? A kipan e. A ta chet teng uh very a ta chet pen maw. Ya. Mah Zolai tawh kihilh ngiat. Ei pau tawh kihilh ngiat. IT subject khat pen ei pau tawh kihilh zong a masa pen hi mah inteh. Teng uh very a mate. Sia sia mate in ah Zopau ngiat, ei pau, ei rim pau mate. A kihilh ngiat hi ei. Tua i cia mi khempeuh in ah sin thei. Sin thei. Zopau a thei ten sin thei. Zopau thei khempeuh in sin thei. Zopau na thei le sin thei te. A ci han. Amah Mangpau Kawlpau kisam lo maw. Kisam lo, kisam lo cia maw. Tintan liante bang bel ei pau ngiat tawh organic mahmah ci ding hi. Lam khat pan a bel hi gentehna hi a ding a ci hek lam khong ai zong bel tawm cik a sen sang deuh te bel Mangpau wat khat wat nih zat kul ta ding ai cia tawh teng a bel hong theih kul ve maw. Ai hang na a sin nau limlim uh a bel. Ding a ci na, okay. Zopau na theih nak le sin thei. A masa i mai nga bel hi le, Zopau na theih le sin thei hi phatphat maw. In ama i level tungtawn a bel, dena requirement bel kilamdang to ve maw. A tawpna ciang hi, subject sanna tungtawn a bang hi le, Manglai bel theih veve kul cih dan mate. Gentehna bang hi le, nidang bang hi le, nidang bel hi ken tu mahmah zong ko zong ka sinsin uh me maw. Ai ciang a Manglai, ei pilna pen yattan le sura mashi bu ci mai ni maw. Ai ciang a sin veve mate i hilh ding bata zong ko zong ka sin veve uh tampi om ai ciang a tuate bang hi le bel, Manglai mah tawh kilila maw, video te recording te ki en mate lai kiphi ci mai ni. Ci dante om ai ciang a maw. A masa, a basic a bel Zopau tawh kihilh limlim. Ama i lai phi ding ci mai ni, ama i sensang khit ciang a, sensang tampi tun tak ciang a lai phi na ding ai zong a, a tuamtuam mate a sin beh nop le bel Mangpau maw Kawlpau a siam kul ve. Hiang a first a bel Zopau na sin thei le teng nu veli a sang kikah thei. Ya. Na dingin thuman pha ka dong hawm sawn ung. Ina, Aizawl ka tun ciang hih lam tawh kisai ka veina le ka tampi om maw. Bang hang ci le amau pen, bang a le a na nau na leng siavuante kiangah amau pau tawh gen ina tua tawh kibawl thei uh e. Tua ciang a na khat peuh i sin ding khong zong mate ei pau ngiat tawh i piak theih ding hi na. Tua hi na mailamah IT tawh kisai kan nuam veng aw ci leh bang mu ding hiam ci leh Technovalley. Tua pen brand la hi. Tua ciangah a kisam khat mahmah khat a kipia i ciam aw hite pawl pen, ya. Thupi mahmah ci ni. Thupi cih sangin a kisam khia lua maw. Ena. Tua ding sena kei bang zong hoih sa maw. En, ka ci ciangah i hilh le zong ena. En, ding a ci dana ya, a ong pan khia mahmah i U Hingte zong ena, U Hing Boite zong ena ciangah. Dr. Dimte khong zong maw, tuate khong zong IT background ai ciangah. Ai ciangah tua dan mah ina. Kei bang ka ci zel, i theihna bel, i hopsan bel, lauhuai ina, i tel khat hawmsan leng, tua pen kip. Kei muhna maw. Tua ciangah, na khat peuhpeuh i hopsan pen, a telte mah a hopsan pen, thupi penpen maw, a telte mah pat pen, ina. Tua i cih ciang ina, a dangte pen thupi lo i cih lom nai lo maw. Ina, hite pen, tampi tak ina, ding a ci dan ina tun. Kum 2 sunga, ding a ci dan ina, ya website khong gelh thei kei. Ci pen, ne da lo e. Ne da lo ci pong le. Bang Zopau bang ci ding hia. Mawkmawk lo e, song lo maw. Maimai lo. Maimai lo mawk ei ve. Ina. Ton, tua kipan na tampi sem thei ci ni. Okay. Tua le, mailamah. Ya, sanggamnu Muan mate. Nuam. Nuam, ai zong ina, U Hing Boy ai zong ina. Ko, amah bel siam a tek e, a yang ina, kei bel kilawm ta sak ina. Lawm khong ka cih zo hi na maw. Hong telsiam un la, amah hong telsiam le lin ci na. Ina, tua le, i khangthakte a ding ci ni ei. I Zomi, i Zogam a dingin maw. khangthakte a dingin ah mailam ah hih IT lam tawh kisai a hanciam huai zia le a theih huai zia maw, awareness ahi zongin ah, ahih kei leh knowledge sharing ahi zongin ah, a thupitna maw hih IT a thupitna. Thupi kei le ding a cian, thupi kei le kipan het lo ding maw. Ina, thupi le kisam ahih ciang a hi na. Tua le hih khangno video ngente bang a dingin ah bang a kisapna ahih kei leh a thupitna maw, awareness a tawmcik khat kammal khat kammal nih teng gensak dih ve maw le. Ya. Vision, mission om dan mah ina mate. Tu hun pen IT hun i cih cih mate, mi kim in zong i kam a kigen tek cih ni maw. Ina, mi khempeuh khut sungah phone om, naupang a sawt cih a kipan phone a kitawi hi ta maw. Ci mai le hang, in pitek putek dong a phone kizang. Ahih manin ah a diak in ah masa awareness lam ah ci leng zong thei lo a phamawh hi mate. Social media pen zang thei leng, inn pan a, nidang bang, kei zat theih kammal hi ta pen, tapkual business khat hi e maw, IT tawh na sem thei leng pen koimah pai kul lo e. Hih US khawng a project khawng pen inn an nek kom khawng a kisem thei lua. Inn tapkual business pi khat hi na maw. Thei huai mahmah zong nuntakpih huai, tua khit ciangin ah na zat IT te a kipan in ah, a lauhuai zia ahih kei zongin ah mate, lauhuai cih ciangin ah hih kilausakna cih dan hi lo maw. A theih huai dia, ei a ding a, na hoih tampi kizopna nuamsak ci ni maw, tampi tak, nasepna tampi tak ong dawh ni cih hang a, ei a ding a a hoih lo zong om thei e maw. Ei a ding a side effect om zong om ding ci ni. Tuate khawng theih huai mahmah. Ina, mi kim in theih lo a phamawh. Mate, i phone kiho a tawm pen i wifi zat a kipan, i phone bill thun a kipan a maw. Tua teng pen amau a kizom dimdiam ahih manin ah hih pilna pen mi khempeuh a ding a theih lo a phamawh. Mate, mailam ciangin ah a tawm penpen computer basic lai-at ahi bek zong a, mate, data entry bek i theih kei le pen nasepna tampi haksa ding. Khuahun paizia tawh kizui in ah mate, khangnote in zong theih sawm ciat ni, zong hun i ngah nak leh sin tangtang ni maw. Tuna khangnote ci nai kei o, naupangte hih gam khangto khawng khualzin tak ciangin ah naupang nono thei lo ta uh e. Naupang nunga bang ka khualzinna naupangte hih primary naupangte laihilh bang le HTML hi ta e, web i concept pen amau primary pan kihilh hi mawk e. Sang sa va le ken zong ka te ka tu ka lai ka kum khatna ka sin te hi ve aw ci kei na. In a kuamah peuh in ah sin tak hi, zong sin ni, pilna zong thupi sak ni, mate, theih sawm ni, i sin peuhpeuh zong. Zogam pen pilna mah tawh i lam kul ding, mate, pilna tawh, tua khit ciangin ah IT hun ahih mah bangin ah mimal kim in ah IT la i theih loh phamawh ding. In sin tek ni. Siam mahmah le hang pen nasep khawng en i zon kul lo, aman nasep in ei hong zong ding. A diakdiak bang hih IT tawh kisai, a kizawi tuan pilna siamnate bang mate. Ei nak a bang ei a pinya hi na pi ua peuh le hang pen mun khempeuh pan a na kisem thei. Koimah pai kul hi lo. Maw, in dena Technovalley a i ngimna om dan mah a, Zogam ah om hithiat ding, mate, hih data center khawng nei zihziah lel ding. Hih ding, India tawh la ei kinai e maw. In US te project en na sem ziahziah lel ding. Hi la le. Tua ngimna tua hi la le. Tua ciang khangnote in siam sawm ni maw, a uk takpi ten hih tengah sem ni. I Zogam ah hi thei lua hi, a khuahun in la pia. Mate, a hi thei lua e. In tua theih sawm tek ni zong theih loh a phamawh hi ci maw. Tua gen nuam i ngei. Haksa mahmah sungah sawtpi om theihna ci khawng Zogam ahi maw. Haksa mahmah napi in sawtpi i om zawhna mun ci khawng maw. Ahi lua, ahi lua. Khuahun in pia lua na ci ciang tua khat hong bawksak e. Haksa mahmah napi in i zing meh ding zong om lo napi in ki om zo e, i om zawhna mun e. Tua ciang a in ah, ya, tua tawh kisai in ah, Siamah Nuampi gen mah in ah, ko zong tua ciang a kei bang zong ka sang, ka khua sang hong nuam kai ciang a laibung ah. Khualui ah maw. Tun mel ka meu tu kha tang ding ci. 24 hour ding a ka bawl hi na maw. Hydroelectric hi na tua pen. Inn 47 zat ding kilo 20 ka vaihawm hi na tua pen. Tua hi leh kei zong ka ngimna pen khua pan a leitungah khangnote mate, IT tawh kisai zong in ah khat peuhpeuh kisem thei ding maw. Khua mi in ah ei pen Pasian thupha hong pia in ah, bang a le meiset pi nei zo kei zong in ah hydro hanciam leng pen hih resource pi na om maw i tengah. In ah tui om, tui pan a bawl thei ding, tawm bei zaw pekpek maw. In ah tampi tak i sep thei ding om in ah, ya. Thupi mahmah i mailam ah ko khua zong nong piak kul in ci. Ok, ya, Siamah Nuampi na le. Tawm ci khawng hawm zuk ziau sin. Dena Siamah Hing Hoi gen mah bang a maw. Tun pen hih IT lam hi tai ciang maw. IT khet hi tai ciang a, mi khempeuh in hih IT lam maw, computer thei huai sang, bai a, a siam lua hi phial kei zongin maw, ahi a chi khan basic ciang a maw, tua dan, tua dante thei huai sang bang hang cih leh hih koikoi i pai zong a hih computer mah tawh na kisem hi ta i ciang a maw, tua dan mi khempeuh in a sin huai sa in. Tua i, bang le, a sin nai lo ten zong maw, sin tang, hih dan computer lam tawh kisai khawng sang kihon le maw, tua dante sin tangtang leng cih tua hong gen. Teng a, tua nang in hong gen le uh hing bek genna tungtawn a bang kei bang ka phawk thakhat pen, hih pen sin huai bek hi lo a, a phamawh. Bang hang ci a kipelh thei lo hi ve. Tun phone nisim a phone zang hi ve, pitek in zong phone zang. I zat nak le side effect ci ni, a hoihna le a hoih lohna maw, om ahih ciang a, gentehna hih i mek ciangin a bang hoih lo thei. I mek lo a phamawh e, hih pen phone zong, Facebook zong zang ding, message zong zang ding, i zat veve siatna zong piang thei leh zat lo pelmawh ahih ciang maw. Tua ahih ciang a pen hih pen sin lo. Bang a le a sin huai hi cih sangin a, a phamawh, a phamawh maw. Na theih kei leh ciankhia ding. Hi ta. Na theih kei leh pen nang kikhemkhem ding hi mawk ahi ve pen. Hih hong taisan ding. A yang a nang hih la kipelh thei lo ding. Ahih ciang i kipelh thei lo ding. Hih a Saizangte na amau i Saizang lamte na amau khat a nei uh pen bang hiam ci a phamawh khat nei a. Ahi lo phamawh maw. Amau minam sungah i la Saizang mi lim lim hih teng pen phamawh ci na. A phamawh, i zuih lo a phamawh hi na. Tua ahih manin a, ya, hih Techno Valley pen hong kipatkhiat pen bang a le, thupi sa ing in a, ei mi sungah khantohna i teh ciangin a, bang ci ding hi a, sum bekbek a ci zong om thei ding maw. Sum hauh veva khawng pen a Zomite khangto tak a ci zong om kha thei ding maw. Tua in a hih khantohna i teh ciangin zong ding a i gen, IT lam zong i khantohna i kep theih nadingin IT. Cia i minam i lapsan in IT zong kisam. Tua ciang a mongmong a mede a banban a na tampi a kisam hi na. Singapore bang pen khangto mahmah, buai mahmah a heng a, amau pen a khantohna uh pen bang tawh te, cidamna khawng tawh na teh ciang a nitak sim a bang a tai pen mi tam cia tam e. Ina ka ciamna khantohna i cih pen hih nam khat bek tawh kiteh thei lo hi maw. Tua ahih man a kisam to dimdiam hi na, mailam ah minam picing khat i suak nading khawng pen minam picing suak nuam hi kici ziau thei lo maw. Ina tua teng ah pen bang teng hi leh minam picing kisuak thei ding cia kipan maw. I minam hihna le tun kei bang, ei Zomi sunga mi thupi teng bang, ahi Malaysia bang NGO te tawh kimu leng hong dong thei uh e. Wiki a om le pen kilak thei e. Wiki zong na om lo i ciang a, Wikipedia zong na om lo i ciang a, i kam tawh i gen pen hai vai lua e. Tua pen pil vai lo ci ni. A hiang a, ya, Pu Pau Cin Hau ci ni maw. Pau Cin Hau bang na om e. Na om e ciang a, ya, NGO te kiang, NSI te kiang a ken lak thei ziau e. Pau Cin Hau, ya, amau sim ken a, ko hoih ciangin a Kawlgam hong pai nuam ing, vali la nuam ing. Hi lian ahi ve. Ei pen tua ciang ko bel sem thei lo. A hiang a ka dream khat uh pen i mi masate, tua ciangin tu laitak a i mite a diakin a mi khempeuh huam zo nai kei zongin a, bang a le, mi mai a ding deuh teng, tuate bekbek zong pen Wiki bek a na om le maw, Wikipedia bek a na om le a thu pen damdam a, thu a tangthu bup iat zo kei zongin e. A suahna khawng mate, tua dan tawmcik tawmcik le amah education tawmcik khawng bek gelh zo leng cia kipan in a, mailam ah no zong ngimna nei nu cin a, ko zong tua pen ngim lua in a hiang a, ko bel tua ding a department 16 ka cihna khawng khat a na goih in a, a hiang a. Ko bel sem thei lo. A hiang him pong maw kisam sa ciang a, cih dan khawng hi in a. Tuni hun nung piak lungdam e. Ya. Lungdam e. Ya. Techno Valley pen minam a dingin a thupha hong suak hen la, mailam a ding a ngimna tung mah, a ngimna mah bangin mate, US khawng a gam tuamtuam a project te pen zong amah kisap hun pen hong tung ngeingei ding ci pen tun sem ta i ciang a pen a hong tung pelmawh ding hi maw. Tua ahih man a ko Huiva Innkuan i thungetna zong hi na, tua ciangin a mailam ah sem khawm ni. Video a mute a kipan mate hih lam tawh kisai, IT lam tawh kisai a vei deuh ngom ding e. Tuate khawng zong Techno Valley khawng a zong na kizom ding in a mate, ahi zongin a va hopih ahi zong mate, kammal khat kammal tha i pia zongin e. Tua ciang amau lam sungah pen scholarship program khawng zong om in a, tuate khawng zong pen nang mi khat mi nih na deihsak om le zong nang amau a ding a zong nang va kihel thei maw. Kha khat in a na za ah khat mate, teng khat na neih ah 1000 tawh zong nang kihel thei hi teh maw. Tuate pawl pen i sep toh khop ding hi te pawl pen a kisam, a kizang pelmawh ding ahih ciangin a cih zong hawm sawn nuam ing in a, tuni ko kampauna zong mihing i ciangin a i deih dan kibang lo thei maw. Ko i paute no i deih lo zong om thei. No i cihna zong ko ka deih lo om thei. Tua ahih man a ka hihnate uh no a ding a kilawm lo om le zong telsiam un la. Tua ciangin a lang nih pan hong etsak un maw, ko i ka gente uh zong pen, amau ngim, no i ngimna khawng tawh kituak kei le zong, amau ngimna hi ding hi ta, ai kipan e. Ina kimawhsakna lamah pai lo ina, negative lamah pai lo ina, positive lamah hoihna te ki en ina mate. Tua kha zong thum nuam ing ina. Tua ciangin a hoih lo na sak uh le zong message ah ang pai un la mate. Tua kisam ve aw, cia kipan bang hiam cia hi Huiva podcast pen ko a hi lo ina. Ei Zomite a hi maw, i minam a hi ina. No i kipuah tohtoh le hi pen a hoih semsem ding hi maw. Minam a ding ina, khat le nih, mipil misiamte na, ko ka hopsawn ding om lo i ciang a hopsawn thei dingte pen ko ia van le nate vaihawm ina. Hopsawn theih nading a i bawl ahi mah bang ina, no mahmah zong nong puah ding uh le, nong zun ding uh cih zong, bang ci ding ia, a kizasak phapha ung e. Yang zawn nuam hi ung e. Ina, Zogam khantoh nading mate. I vekpi ina, pilna tawh zong hanciam khawm ina, sem khawm to ni, Zogam thak lam khawm to ni, cih tua zong kizawn nuam hang e. Ya, kizawn nuam. Okay. Kammal khat kong pau sia le nang zong. Huivate lungdam mahmah e. Okay, ya. Cin ina ko zong tun, next meeting khat om ahih manin ina, tua dah tawh hi Huiva podcast. Bye bye. Phal bawl ning e le, lungdam mahmah e le, bye bye.